nonton video ini kalau kamu masih betah batuk tiap 5 menit. Karena batuk yang gak selesai-selesai itu bukan hal biasa, apalagi kalau udah ganggu semua aktivitas. Tapi kalau kamu mau batuk cepat hilang, waktunya kenalan sama Propolis Hepro. Tetes herbal alami yang terbuat dari propolis lebah ini bantu redakan batuk dan juga bantu jaga daya tahan tubuh. Tinggal tetes, minum, selesai. Simple, halal, sudah bepom lagi. Jangan mau seharian diiringi sama suara batuk. Pesan Propolis Hepro sekarang buat jaga aktivitas kamu.